Remember, you're going to speak to Tuker. Okay. So, this is part 2 of our topic about God's voice. Bu Tanrı'nın sesiyle ilgili olan vaazımızın 2. bölümü. Okay, so last week, do you remember what we talked about? Geçen hafta hatırlıyor musunuz ne konuştuğumuzu? First part of God's voice Tanrı'nın sesinin ilk kısmı is actually His word. aslında onun sesidir. Remember? And Hatırlıyor remember, musunuz? Mustafa immediately said, without God's word, you don't have life. Ve Mustafa direkt olarak Tanrı'nın sözü olmadan yani siz olmazdınız. Right? You won't have life Ya yaşam unless olmazdı. God speaks. Yani Tanrı konuşmadığı sürece yaşam olmaz dedi. Right? It's very simple. Çok basit. And it was a great answer. Çok harika bir And cevaptı. remember, we went to the beginning of the Bible. Hatırlarsanız kutsal kitabın başlangıcına gittik. And in Genesis 1, Yaratılış 1. and it said, Ve dedi ki, what did it say? ne dedi? It says God said. Dedik ki Tanrı dedi. God said. Tanrı dedi. And after God said, Ve Tanrı dediden sonra there's life. yaşam oluştu. Life is given. Hayat verildi. So then we studied this word logos. Ve sonrasında bu logos kelimesini çalıştık. Logos is the Greek word for söz or word. Logos kelimesi söz kelimesinin Yunanca, Grekçesi. And remember, who became the word? Hatırlarsanız kim söz oldu? John 1:14, Johanna Yu- 1:14. Yuhanna 1.14. It says that the word became flesh. Dedi ki Right? söz beden aldı. Okay. So this is good. Like we've settled this. This is the foundation of God's voice. Yani bunu tamam oturttuk. Bu Tanrı'nın sesinin temeli. Right? Like without his words, we don't have life. Onun sözleri olmadan hayata sahip olamazdık. But remember last week I also mentioned God's spirit. Geçen hafta hatırlarsanız geçen hafta Tanrı'nın ruhu hakkında da konuştum. If you go to Genesis chapter 1, the very beginning of the Bible, Kutsal kitabın en başına Yaratılış 1. bölüme giderseniz it's very interesting who is at the beginning. çok yani ilginçtir ki kim bir başlangıçta kim vardı? Right? Before verse 3, 3. ayetten önce in verse 2, what does it say, Farshad? 2. ayette ne diyor? Okay. In verse Yaratılış 1. ikinci ayet. Yaratılış 1, 2. ayet. Ya, İlk kitap. ilk kitap. Aha. And maybe he took care. You can help too. Hangi bölüm? Birinci bölüm, ikinci ayet. Yarı boştu. Okay, but who is there? There's a person there. زمین بیشکل خالی بود و تاریکی بر روی ژرفا و روح خدا سطح آن را فرو گرفت. It's beautiful. So God is there. God is there. زمین شکل کنن یکتی Yeah. و boş. Mm-hmm. And who else is there? Başka kim vardı orada? Tanrı'nın. Tanrı'nın ruhu. Yes. Tanrı'nın Interesting. ruhu vardı. So God's word, his voice, İlginçti ki yani Tanrı'nın sözü but there's another person there. ve Tanrı'nın sözü sesi var ama orada başka birisi de var. And this is actually speaking about the Trinity. Bu aslında üçlü birlikten bahsediyor. So the Trinity is there. Yani üçlü birlik orada. It's not just one person. Sadece tek bir kişi değil. It's not just one word. Sadece tek bir kelime değil. There's another person there. Orada başka birisi de var. Isn't that beautiful? Çok güzel değil mi? Welcome, Marifa. Thank you. Let's clap for Marifa. Finally, 1.5 No, hours. it's amazing. I know. It's like I forgot where I Yeah, could. Torbal adam geldi buraya. Kaçırdım treni, o yüzden biraz geç Olsun. oldu. Ya, iyi yaptınız gerçekten. Teşekkür ederim. En değerli olan sensin. Sağ olun. Okay, so
we're talking about the voice of God. Tanrı'nın sesi hakkında And konuşuyoruz. last week we talked about logos. Logos hakkında konuştuk geçen And hafta. today we're talking about God's spirit. Ve bugün de Tanrı'nın ruhu hakkında konuşuyoruz. So what is the Greek word for spirit? Ruh kelimesinin Grekçesi nedir? Okay, we're gonna let's do the same as we did before. Very, very easy. Önceki yaptığımız gibi yapalım biraz daha basit bir şekilde. Okay, the word is pneuma. Okay. The word for ruh in Greek is pneuma. Grekçe ruh kelimesinin ruh kelimesi pneuma. Okay, there's actually it's like the P is silent, you know. Burada P harfi sessiz yani pneuma. Okay, pneuma it also has like 3 basic meanings. Pneuma'nın 3 tane temel anlamı var. Okay, it can mean man's spirit. Aynı zamanda insanın ruhu da olabilir. It could mean a spirit of the world. Dünyanın ruhu da olabilir. But then it can also mean God's spirit. Aynı zamanda Tanrı'nın ruhu da olabilir. And it's many times connected to the Holy Spirit. Pek çok kez bu kutsal ruhla The bağdaş. Holy Spirit is bağlı. totally different than man's spirit. Kutsal ruh insanın ruhundan tamamen farklı bir şey. Just like we could say there's normal words. Aynen şu şekilde yani normal kelimeler var But then there's logos. ve aynı zamanda logos da var. There's life-giving words. Yani hayat veren sözler var. Right? Like I can say nasılsın. Yani nasılsın diyebilirim birine. Those are just words. Bunlar sadece kelimeler. When Jesus says come. İsa gel dediğinde, When Jesus says I forgive you. İsa seni affediyorum dediğinde, When Jesus says tamamlandı, it's finished. İsa tamamlandı dediğinde, That is life-giving words. bunlar işte Okay? hayat veren sözlerdir. That is God's voice. Bu işte Tanrı'nın sesidir. This is a very direct voice. This Bu is direct. çok düz yani direkt bir ses. Right? We would say this Bible is very direct. Yani şöyle diyebiliriz, kutsal kitap oldukça düz yani direkt. It's very clear. It's ordered. It's something we can understand. Oldukça açık ve oldukça düzenli. Okay? But when it comes to God's Spirit, Ama Tanrı'nın ruhuna geldiğinde what do we know? biz ne biliyoruz? And does God speak through His Spirit? Tanrı ruhu aracılığıyla konuşuyor. Okay, so let's think about that. Bunun hakkında düşünelim. So, and maybe because of time, Zamandan dolayı okay, we'll do another. Who wants to study just the Holy Spirit? şu anda kim sadece kutsal ruhu çalışmak istiyor? We could do that later. Sonra yapabiliriz We'll do belki. it another Sunday. Başka yani diğer pazar günü. But what I want to talk about is the Holy Spirit. Okay. Ama konuşmak istediğim şey kutsal ruh. Okay. Now, as believers, İmanlılar olarak God has given us His Spirit. Tanrı bize ruhunu verdi. Let's read it in John 14. Okuyalım. Yuhanna 14. This is amazing, guys. Bu inanılmaz. Who has the Holy Spirit? Kim kutsal ruha sahip? Yeah. Marifa is like both hands. Yeah. She's I like, have which? both spirits. She's like, I got my human spirit and I Human got. and God's spirit. Amen. You're right. We have both. We do have two spirits. Okay. John 14. Okay. Yuhanna 14. And we're just gonna read 16 and 17. 16 ve 17'yi okuyacağız. Okay. Read it carefully. Dikkatli bir şekilde okuyun. Okay. Burak, let's have you read it carefully. 16 and 17. 16 ve 17'yi sen. And this is Jesus speaking to his disciples. İsa burada öğrencilerine konuşuyor.
Ben de babadan dileyeceğim, o sonsuza dek sizinle birlikte olsun diye. Size başka bir yardımcı, gerçeğin ruhunu verecek. Dünya onu kabul edemez. Çünkü onu ne görür ne de tanır. Siz onu tanıyorsunuz. Çünkü o aranızda yaşıyor ve içinizde olacaktır. Okay. Now, carefully, let's read it one more time. Dikkatlice bir kez daha Okay. okuyalım. Think about it. Düşünelim hakkında. Okay, let's how about this? Let's just God gives us the Holy Spirit. Tanrı Number biz, one. yani bir numaralı madde, Tanrı bize kutsal ruhu veriyor. That's verse 16. O 16. ayette In söylüyor. verse 17, Ve 17. ayette diyor ki He's the Spirit of truth, gerçeğin ruhudur o. right? What is truth? Gerçek ne? Guys, truth is logos. Gerçek olan logostur. Jesus came by grace and truth. İsa lütuf ve gerçeklikle geldi. That's John 1, I think it's 1:18. Yuhanna 1:18. Okay? Jesus came with this truth, this logos. İsa bu gerçeklikle, bu logosla geldi. Okay? So does the Holy Spirit. Aynı şekilde kutsal ruh da öyle. Okay? Now I want you, this is so awesome. Okay. This is so wonderful. Bu çok güzel bir şey. We have the Holy Spirit. Kutsal ruha sahibiz. This is a gift. Bu- It's grace. Bu bir hediye, lütuf. If you have the Holy Spirit, Eğer kutsal ruha sahipseniz God can communicate to you. Tanrı sizinle iletişim kurabilir. If you have, we have the Holy Spirit, Kutsal ruha sahibiz. and we can talk. Konuşabiliriz. We can hear. Böylelikle duyabiliriz. There is a conversation. Bir diyalog olabilir. Okay, it is so important. Bu çok önemli. He is a helper. O yardımcı, He is an aracı. aracı, He is a friend. bir dost, Okay, he is a teacher, öğretmen. and that's in John 16. Ve bu Yuhanna 16'da yazıyor. Okay, let's read that part. Orayı okuyalım, o kısmı. John 16, Yuhanna 16, verse verse 13. Yuhanna 16, 13. ayet. Johanna 16, verse 13. Okay. It's okay. Did you find it? 16, 13. Buldunuz mu? Hı. Okuyabilirsin. Ne var ki o, yani gerçeğin ruhu gelince sizi tüm gerçeğe yöneltecek. Çünkü kendiliğinden konuşmayacak, yalnız duyduklarını söyleyecek. Ve gelecekte olacakları size bildirecek. Wow. Okay. What does the Holy Spirit do? Kutsal ruh ne yapıyor? You know what it does? Ne yaptığını biliyor musunuz? It speaks Konuşuyor. of logos. Söz, yani logosu konuşuyor, sözü konuşuyor. Because they are one. Çünkü onlar bir. God, Tanrı, the Son, Oğul and the Spirit. ve Ruh. The Word is one. Söz tek, yani And birlik içinde The söz. Holy Spirit doesn't talk about himself. Ve kutsal ruh kendinden bahsetmiyor. Everything is based on these words. Her şey bu kelimeler üzerine yapılmış. If I learn these words, Eğer bu sözleri öğrenirsem I can know God's voice. Tanrı'nın sesini bilebilirim. But number two, Ama ikinci if you madde, have the Holy Spirit, kutsal ruha sahipseniz, and we know how do we receive the Holy Spirit? kutsal ruhu nasıl alıyoruz? When we put our trust in Jesus. İnancımızı İsa'ya vererek. John chapter 3 verse 6. Yuhanna 3. bölüm 6. ayet. Okay, it means I am born again. Bu yani ben tekrardan doğdum anlamına geliyor. I'm not the spirit of this world or the spirit of the flesh. Bu dünyanın ya da kendi bedenimin ruhu değil. The Holy Spirit comes in and dwells in you. Kutsal ruhun senin içinde yaşaması ve konaklaması. Now, I want to talk, this is the foundation of the message. Bu mesajımızın temeli.
Follow me. Now, Takip edin. let's talk about God's voice. Şimdi Tanrı'nın sesi hakkında konuşalım. If God uses His Spirit to talk to me, Eğer Tanrı ruhunu benimle konuşmak için kullanıyorsa how can I know it's Him? bunun ondan geldiğini nasıl anlarım? Okay. Well, yes. Last week we studied that this logos. Geçen hafta çalıştık, yani şunu çalıştık ki bu logos It's a life-giving word. yaşam veren sözdür. Yaşam veren sözdür. That's awesome. Bu Okay. harika bir şey. Is nasılsın yaşam veren söz mü? Yani nasılsın yaşam veren söz müdür? Or like even just normal conversation. Ya da herhangi normal bir diyalog, No. konuşma. No, what is life-giving words? Hayat veren, yaşam veren sözler nedir? It's words that come from this book. Bu kitaptan gelen It's sözlerdir. words that come from God's mouth. Tanrı'nın ağzından çıkan sözler. Remember last week we said man can't live by just normal words, bread. Yani geçen hafta hatırlarsanız konuştuk, yani insan sadece normal sözlerle yaşayamaz. Turks and Azeris can't live by their chai alone. Yani Türkler, Azeriler sadece çayla yaşayamaz. Right? I'm sorry, Burak. Üzgünüm. I'm sorry, all those out there. Americans can't live by hamburgers alone. Amerikalılar sadece hamburgerle yaşayamaz. Chips. Ya da cipsle. No. We need God's word. Tanrı'nın sözüne ihtiyacımız You var. know God's word, Tanrı'nın sözünü bilirseniz then the Holy Spirit o zaman kutsal ruh, will also give you the same words. kutsal ruh da aynı sözleri size verecektir. So those words are words of they're life-giving words. Okay. Ve o sözlerde işte bu sözler hayat veren sözler, Where do we yaşam veren find this in the sözlerdir. Bible? Bunu kutsal kitabın neresinde buluyoruz? Same book, John. Aynı kitapta Yuhanna 6, Yuhanna 6 63. Yuhanna 6:63. Okay. Johanna. Okay. And then, okay, so let's read that too. Okay, buldunuz mu? Harikasın. Okay, you can read it. Okay. Yaşam veren ruhtur. Beden bir yarar sağlamaz. Sizlere söylediğim sözler ruhtur, yaşamdır. Yes. Okay. So, this is Jesus speaking. Bu İsa'nın konuşması. And he's saying that the Spirit gives what? Diyor ki yani ruh ne veriyor diyor. What does the Holy Spirit give? Kutsal ruh ne veriyor? Yaşam veriyor. It does not give anything else. Başka hiçbir şey vermiyor. It doesn't give money. Para vermiyor. Doesn't give a better life. Daha iyi bir yaşam Doesn't vermiyor. give a new passport. Yeni bir pasaport Doesn't ver give us air conditioning. ya da klima vermiyor. Doesn't change my color of my eyes. Gözlerimin rengini değiştirmiyor. Doesn't make my hair grow back. Saçlarımın tekrar uzamasını Doesn't sağlamıyor. make my hair turn color again. It's still gray. Yani saçlarım beyaz, hala benim beyaz saçlarımı The Holy şey yapmıyor, Spirit düzeltmiyor. gives life. Kutsal ruh It yaşam gives veriyor. logos. Söz, yani logosu veriyor. Logos is teaching. Logos öğreticidir. Logos is love. Logos sevgidir. Logos is forgiveness. Logos affedici, Logos affettir. is power. Logos güçtür. Logos is truth. Logos gerçekliktir. Okay? So the Holy Spirit gives life Kutsal ruh yaşam veriyor and he lives in us. ve içimizde yaşıyor. Let's read one more verse to make this point come home. Bir ayet daha okuyalım bu Okay? noktayı iyice 1 kavramak için. Corinthians 1. Korintliler 1 Corinthians 15 1. Korintliler 15 verse 45. 45. ayet. This is so good. This is amazing. Çok güzel. Yeah. Maybe so this is a good verse to hide in your heart. Bu kalplerinize saklamak için güzel bir ayet. You can remember this.
Bunu hatırlayabilirsiniz. I'll read it in English. It says, "It is written, the first man Adam became a living being, human spirit, right? İnsan ruhu yani. Okay. The last Adam became a life-giving spirit." You can read it. Şöyle 1. Korintliler 15:45'te diyor ki, nitekim şöyle yazılmıştır. İlk insan Adem yaşayan can oldu. Son Adem ise yaşam veren ruh oldu. Okay. How does that? Isn't that pretty clear? Bu çok açık değil mi? You know, like that. The Holy Spirit is different. Kutsal ruh çok farklı. It's not a spirit of a man. Bu yani insanın ruhu değil. A spirit of a man is like geçici, corruptible. İnsanın ruhu yani bozulabilir ve geçicidir. Yeah, but the Spirit of God. Ama Tanrı'nın ruhu. And who is the last Adam? Ve kim son Adem? It's Jesus. O İsa'dır. It's the Holy Spirit. Kutsal ruhtur. It's the Logos. Söz olan It's Logos'tur. the one that became flesh, the Word that became flesh. Beden alan sözdür. This Spirit has a voice. Bu ruhun bir sesi var. And this Spirit is always connected to life. Ve bu ruh her zaman yaşama bağlıdır. Okay, and I'll give you a little extra dose of Greek. Bu Yunanca şeyinden biraz daha vermek The istiyorum. word yasham means Zoe in Greek. Zoe. Yunanca'da yaşam kelimesi zoe anlamına Okay. geliyor. There's another word for life in the Greek. Grekçe'de yaşam için başka bir kelime de var. I forgot what it was. Ne olduğunu unuttum ama. Oh, it's a long one. Uzun bir tane. Okay, but it represents the man's life. Ama insanın yaşamını temsil ediyor. It represents the physical created things. Fiziksel olarak yaratılmış olan şeyleri temsil But ediyor. the Holy Spirit is uncreated. Ama kutsal ruh yaratılmamıştır. Yes, it's always been. Her zaman vardır. And it always gives life. Ve her zaman yaşam verir. So, now here we've made it very clear. Burada çok açıkça anlattık bunu. We have the Holy Spirit. Kutsal ruha sahibiz. We know the purpose of the Holy Spirit. Ve kutsal ruhun amacını biliyoruz. Okay. Now, I want to go to the practical part. Ve bunun pratik kısmına geçmek istiyorum. Who wants to learn about practical things? Bunun The pratik olan Bible's şeyler. really good at showing us practical things. Kutsal kitap bu pratik olan şeyler öğrenmekte çok Okay. güzel. Let's go to Romans Romalılara gidelim. chapter 8. 8. bölüm. Nice. We got a good Bible college student here. Okay. So Romans chapter 8. Romalılar 8. bölüm. Okay. The first 11 verses are about the life of the Spirit. İlk 11 ayet burada bu kitapta kutsal ruhun yaşam verişiyle ilgili. It's the life in the Spirit. Life in the Spirit. Ruhtaki yaşamla ilgili. What's life like in Alanya? Yani You know? Alanya'daki hayat nasıl? You know, what's life in Berlin? Berlin'deki yaşam nasıl? What's life in Chemikler? Şemikler'deki yaşam nasıl? What's life like living with Farshad? Farşad'la yaşamak nasıl? That's not what I'm talking about. Yani bundan bahsetmiyorum. The Bible's talking about what is life like in the Spirit. Kutsal kitap ruhtaki yaşam nasıl What's diye life like anlatıyor. being an American or Azeri or Brazilian? Yani işte nasıl Amerika'da yaşamın ya da işte Brezilya'da yaşamın, Azerbaycan'da yaşamın You're olduğunu not going to söylemiyor. find that in the Bible. Bunları kutsal kitapta Because bulamazsınız. that's the old Adam. Çünkü bunlar eski Adem'de And the olanlar. Bible is about the new Adam. Kutsal kitapta olanlar yeni Adem'le About ilgili. the Spirit. Kutsal ruhla About ilgili. what Jesus did. İsa'nın yaptığıyla ilgili. Wouldn't this book be so boring if we were reading about what life is like in Paris? Yani You know? bu kutsal kitap çok sıkıcı olmaz mıydı? Yani Paris'teki yaşamın nasıl olduğu ile ilgili konuşsaydı. Right, Burak? Değil mi yani? Wouldn't you be bored? You know, it's gonna fade.
Yani çok geçici bir şey. Remember, Jesus said, "My words will never fade away." Hatırlarsanız İsa benim sözlerim asla geçmeyecek, gitmeyecek dedi. Right? Okay. So in Romans chapter 8, it spells out the practical way for me to hear God's voice through the Spirit. Romalılar 8. bölümde bu ilk 11 ayette benim kutsal kitapta Tanrı'nın ruhunu nasıl pratik bir şekilde duyabileceğimden bahsediyor. Okay, and because of time, I just want to go through a couple verses. Zamandan dolayı sadece birkaç tane ayet üzerinden gideceğim. But these are your verses. Ama bunlar sizin ayetleriniz. Türkiye, they're your verses. Bunlar senin ayetlerin Türkiye. Whoever's listening on our YouTube channel, YouTube kanalında bizi dinleyenlere these verses are for you. bu ayetler senin için. Okay, verse 2. 2. ayet. It says, "For the law of the Spirit of life has set you free in Christ from the law of sin and death." Çünkü yaşam veren ruhun yasası Mesih İsa sayesinde beni günahın ve ölümün yasasından özgür kıldı. Is that clear? Bu çok açık değil mi? Right? We have been taken out of the old Adam, Bizler eski Adem'den alındık and now we are given a new spirit, ve yeni bir ruh verildi bize. new life, Yeni bir hayat. and we can hear God's voice. Ve biz Tanrı'nın sesini duyabiliriz. Before we couldn't. Duyamamazken. Okay, nice. Very good, Burak. We could not hear his voice. Onun sesini duyamazdık. Okay. And let's read verse 4. 4. ayeti okuyalım. No, let's read 3 and 4. Let's keep going. 3 ve 4'ü okuyalım. Burak, can you read it? İnsan benliğinden ötürü güçsüz olan kutsal yasanın yapamadığını Tanrı yaptı. Öz oğlunu günahlı insan benzerliğinde günah sonuçlu olarak gönderip günahı insan benliğinde yargıladı. Öyle ki yasanın gereği benliğe göre değil, ruha göre yaşayan bizlerde yerine gelsin. Okay. It directly says, Ve bunu direkt olarak söylüyor ki, how do you walk? nasıl yürüyorsun? Nasıl? Okay. It's asking how you walk. Nasıl yürüdüğünü soruyor. Right? We could say maybe like there's two general paths. İki genel böyle yol var. We could call this which one do you go on? Bunları işte beden ya da ruh olarak adlandırabiliriz. Sen hangisinden gidiyorsun? It's a decision. Bu bir karar meselesi. A lot of people go, I can't hear God's voice. Pek çok insan ben Tanrı'nın sesini duyamıyorum And diyor. the very first thing you can ask yourself Ve kendine sorabileceğin ilk şey ise is, what road am I on? What? Road am I on? What road? What way? What yol? Hangi yolda ben hangi yoldayım? Yeah. How am I walking? Ben nasıl yürüyorum? How is my life going in this direction? Benim hayatım bu yönde nasıl gidiyor? Or is it going in the spirit? Ya da ruhla mı gidiyor? And this is another message. This is another teaching. Bu başka bir öğreti, başka bir mesaj. We can learn what's in the spirit in Ruh. Galatians chapter 5. Galatyalılar 5. bölümde ruhta ne olduğunu öğrenebiliriz. That's another time. Ama bu başka bir zaman için. But practically, Ama pratik olarak if I want to hear from God, ben Tanrı'dan duymak istiyorsam I have a new way to live. benim yaşamak için yeni bir This yolum var. Yapyeni. Yepyeni. Yapyeni. It's completely new. Yapyeni. Tamamen- Oh, yeah, it's right. It's not yapyeni. It's yapyeni. Excuse me. It's completely new. Tamamıyla yeni. Bambaşka. It's completely different. Okay? Tamamıyla başka. And this is beautiful. Bu çok This isn't to condemn us, make us feel bad. bu bizim yani bizi yargılamak için ya da yani şey yapmak için değil, ezmek için değil yani bu If I find güzel bir şey. myself on this road, eğer kendimi bu yolda bulursam I can easily get over here, ben çok kolay bir şekilde ruh yoluna geçebilirim. right? The Spirit's waiting. Ruh bekliyor bizi. The Spirit's in me. Ruh benim içimde. It's not like it's leaving me. Beni terk etmiyor. It's ready to go.
Benimle It beraber wants gitmeye to hazır. grab my hand. Elimi tutmak istiyor. It wants to take over my mind. Ya da zihnimi almak istiyor. Right? So let's just read a couple more verses and we'll close. Birkaç ayet daha okuyalım ve sonra kapatalım. Okay. Now in verse 5 it says, Evet. those who live according to the flesh set their mind on things of the flesh, but those who live in the spirit set their mind on things of the spirit. Bir 5. ayette şöyle diyor. Benliğe uyanlar benlikle ilgili, ruha uyanlarsa ruhla ilgili işleri düşünürler. Okay. So if I set my mind on the things of the spirit, Eğer ben aklımı ruhta olan şeylere and koyarsam, I'm lifting up my Bible right now. kutsal kitabımı I kaldırıyorum şu an. go, I look at these words, Diyorum bu yani sözlere bakıyorum. and I go, these are life-giving words. Bunlar yaşam veren They're sözler diyorum. spiritual words. Ruhsal sözler diyorum. If I set my mind on these words, Eğer aklımı bu sözler üzerinde tutarsam, me and the spirit, we're going to go together. ben ve ruh beraber gideceğiz. What an amazing life. Ne kadar güzel bir yaşam. We're going to go over mountains. Dağları aşacağız. We're going to do everything. Her şeyi yapacağız. We're going to conquer. Ele geçireceğiz. Conquer sin. Günahı ele geçireceğiz. We're going to conquer the devil. Şeytanı ele geçireceğiz. We're going to conquer this world. Bu dünyayı ele I'm geçireceğiz. going to experience new life. Yeni bir hayat tecrübe A edeceğim. new way to live, right? Yaşamanın yeni bir yolu değil mi? That's what we're receiving. Biz bunu elde ediyoruz. And it all comes through a voice. Ve bunların hepsi bir ruhla geliyor. Okay, and I just want to maybe speak about 2 more verses. Ve belki 2 ayetten daha bahsetmek istiyorum. If I set my mind on this spirit, Eğer aklımı bu ruh üstünde tutarsam, I can hear his voice. onun sözünü duyabilirim, sesini duyabilirim. Okay. In verse 7, 7. ayette it says the opposite. It says if you do not submit, tam tersini söylüyor. if you do not set your mind, Eğer yani boyun eğmezsen, eğer then you can't talk to God. yani zihnin ruhta olmazsa o zaman Tanrı ile Like there is konuşamazsın. no conversation. Yani Tanrı ile bir alışverişin, bir konuşman olmaz. Because this flesh here, Çünkü buradaki beden it's at war with God. Tanrı ile bir savaş içerisinde. Okay, it's at war. Yani bir savaş içerisinde. This way is like a unity. Ama bu yol, yani ruh yolu Has bir birlik. birlik içerisinde. Okay, it has joy. Bir sevinç It var. has an open hand. It's always like, Açık bir eli var. let's go. You know, like it's always like joyful. Her zaman sevinçli, eli açık It's bekliyor. not condemning. Yani yargılamıyor. You know, that's this life. O yani bizi yargılayan bu bedendeki yaşam. Fighting, Sürekli comparing, savaşıyor, yani karşılaştırıyor bir empty şeyleri. words. Bomboş No sözler, life. hayat yok. Not life-giving words. Yaşam veren sözler yok. Okay. Now I just want to read these last verse. Okay. Bu son ayeti okumak istiyorum. Okay. So it says, Diyor ki, we're going to read verse 9, 9. 10, ayet, and 11. 9, 10 ve 11 okuyacağız. And it says, I'll read it in English first. Öncelikle And İngilizce then oku. maybe Turkar, you can read it. Belki Türker abi sen okuyabilirsin It sonra. says, you, however, are not in the flesh, but in the Spirit, if in fact the Spirit of God dwells in you. Anyone who does not have the Spirit of Christ does not belong to him. But if Christ is in you, although the body is dead because of sin, the Spirit is life because of righteousness. If the Spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you, he who raised Jesus from the dead will also give life to your mortal body through the Spirit who dwells in you. 9'dan 11'e kadar. Ne var ki Tanrı'nın ruhunu içimizde yaşıyorsa benliğin değil, ruhun denetimindesiniz. Ama içinde Mesih'in ruhu olmayan kişi Mesih'in değildir. Eğer Mesih içinizdeyse bedeniniz günah yüzünden ölü olmakla birlikte aklanmış olduğumuz için ruhunuz diridir. Mesih İsa'yı ölümünden dirilten Tanrı'nın ruhunu içinizde yaşıyorsa Mesih'i ölümden dirilten Tanrı içimizde yaşayan ruhuyla ölümlü bedenlerinize de yaşam verecektir. Öyleyse kardeşlerim
borçluyuz ama benliğe göre yaşamak için benliğe borçlu değiliz. Çünkü benliğe göre yaşarsanız öleceksiniz. Ama bedenin kötü işlerini ruhla öldürürseniz yaşayacaksınız. Yeah, that's good, Türker. Tüm bölüm okuyabilirsin ama. Çok güzel. Okay. Birbirine bağlı. Okay. Gerçekten. So Aynen. in verse 11, Türker, 11. ayette it says that the Holy Spirit dwells in you kutsal ruh içinizde yaşıyor diyor and it gives you life. ve sana size yaşam veriyor diyor. That life is God's voice. Bu yaşam Tanrı'nın sesidir. Okay? This is God's voice right here. Buradaki işte bu Tanrı'nın sesidir. Kutsal ruh. Sesi. Okay? This is God's voice. Bu Tanrı'nın sesidir. Now, maybe in another message we'll talk about how we can hear from the Holy Spirit. Belki başka bir mesajda kutsal ruhtan nasıl How can duyabileceğimizi we be led of the Holy konuşabiliriz. Spirit? Ya da kutsal ruhla nasıl yönetileceğimizi. How can we be touched by the Holy Spirit? Ya da kutsal ruh tarafından nasıl dokunulacağımızı. But all of the foundational things start with the Logos. Ama bütün bunların temel konusu bu logos kelimesi. Meaning, if I go outside the Bible Eğer yani şu anlama geliyor. Eğer kutsal kitabın dışına to çıkarsam, try and find God's voice, dışına çıkıp Tanrı'nın sesini bulmaya çalışırsam I will find a voice, ses bulacağım. but it's not God's voice. Ama Tanrı'nın sesi olmayacak bu. Where is the Holy Spirit? Kutsal ruh nerede? Where is God? Tanrı nerede? Right? Isn't Tamam. that a good question? Bu güzel bir soru değil mi? God is where? Tanrı nerede? Okay, He's in this world. Remember we talked about that Bunun yesterday. hakkında konuştuk dün. Bu dünyada. God is with us, Bizimle Tanrı. but this is the direction. Ama bu yani kutsal kitap yönlendirici. So Jesus said, be careful how you build your life. İsa diyor ki hayatınızı nasıl inşa ettiğinize dikkat edin. Be careful how you build. Nasıl inşa ettiğinize dikkat edin. Be careful what you listen, Ne dinlediğinize dikkat edin. because there's a lot of voices. Çünkü çok fazla ses var. But which one gives me life? Ama hangisi bana yaşam veriyor? And when I hear it, Duyduğum zaman I go, "Ooh, can I have more of that?" bundan Ya. daha fazla alabilir miyim diyorsun. Like when you have real Azeri chai. Ve gerçekten yani gerçek Azeri çayı aldığın Okay, zaman, you want içtiğin more zaman of it. daha fazla You istiyorsun know, you ondan. want real baklava from Turkey. Türkiye'den gerçek baklava Right. istiyorsun. I've had it in Germany. I've had it in America, and it's not life. Ee, Ugh. Almanya'da, Amerika'da yedim. Hayat değil, yani güzel değil. Güzel değil, yani yaşam değil. Yaşam değil. Okay? But think about our spiritual life. Ama bizim ruhsal yaşamımızı düşünün. Wherever your words are, God. Tanrı'nın senin sözlerin neredeyse. Joshua said in Joshua, Yeşu kitabında söyledi. 1:8, day and night I'll meditate on your words. Dedi ki gece gündüz senin sözlerin üzerinde meditasyon yapacağım, Okay. düşüneceğim. I'm going to think about it. Bunun hakkında düşüneceğim. It's going to be my life. Benim hayatım olacak. And by your words, Ve senin sözlerinle I'm going to build my house. evimi inşa edeceğim. And the Spirit will be there. Ve ruh da orada olacak. And I will have truth. Ve gerçekliğe sahip olacağım. Right? Değil mi? And I will have joy. Ve sevinç olacak. In all of the things that the Holy Spirit gives. Ve kutsal ruhun verdiği bütün şeyler. And people will look at you Ve insanlar size bakacak. and they go, how do you talk to God? Tanrı'yla nasıl konuşuyorsun diye Why are soracaklar. you so happy? Niye bu kadar mutlusun? No, it's not like sentences. It's not like God's like giving me like direct conversation. Yani bu cümlelerle değil, hani Tanrı bana direkt cümle söylemiyor, But direkt He's bir, giving me peace. ama bana huzur veriyor. He's giving me joy. Sevinç veriyor. He's giving me patience. Bana sabır veriyor. Think about that. Bunun hakkında düşünün. That is God speaking. Bu Tanrı'nın konuşması. So another time we can talk about this Holy Spirit and his role, his work. Başka bir zaman belki
kutsal ruhun rolü ve onun işleri hakkında konuşabiliriz. But today, Ama bugün I want you to remember this. sizden bunu hatırlamanızı istiyorum. Two ways to hear from God. Tanrı'dan duymanın iki yolu. From the Logos, Logos'tan yani söz and the Logos works together with the Holy Spirit. ve Logos yani söz kutsal ruhla beraber çalışıyor. And we have the Holy Spirit. Ve biz kutsal ruha sahibiz. And the Holy Spirit will never leave you. Ve kutsal ruh sizi asla bırakmayacak. You got that? Bunu That's anladınız mı? amazing. Come on. Bu inanılmaz bir şey. It doesn't matter. Even if you fall on this road, Bu yani bedensel yola düşseniz bile I'm first to tell you, I will fall on the road. ben size ilk olarak söyleyeyim You know, ben bu yola the road düşeceğim. of the flesh. Yani bedensel The life yola of the düşeceğim. flesh. Yani bedenin yaşamını. But you know the Holy Spirit is a very good helper. Ama kutsal ruh çok güzel bir yardımcı. He's like, come on over. Let's go. Geri gel yani gidelim Let's go diyor. to life. Yaşama gidelim. Let's walk with God. Tanrı ile yürüyelim. Let's agree with these words. Bu sözlerle katılalım bu I have sözlere. more life for you. Senin için çok daha fazla yaşamım I var. have more joy for you. Senin için çok daha fazla sevincim var. Right? And isn't it Değil mi? amazing? Bu inanılmaz değil mi? And that's why we're together today. Ve bu yüzden bizler That's buradayız why şu anda. she came from Torbala. Bu yüzden o Torbal'dan geldi. That's My why pleasure. Turker came here, like, and Farshad from Iran. Farşad İran'dan bu yüzden geldi. Türker abi buraya bu yüzden geldi. And God is doing this great speaking. Tanrı bunu yapıyor. This beautiful voice. Ve bu güzel yani sözüyle, Okay. sesiyle. Amen. Amin. Let's pray. Dua edelim. Jesus, İsa, thank you for your spirit. ruhun için teşekkür ediyoruz. In the beginning of the Bible, Kutsal kitabın başlangıcında you and the Spirit sen ve ruh gave this world life. bu dünyaya yaşam verdiniz. In John chapter 1, Ve Yuhanna 1'de when Jesus was baptized, İsa vaftiz olduğunda it says the Spirit of God came upon him. diyor ki Tanrı'nın ruhu onun üstüne geldi And it was walked with him. ve onunla yürüdü. And John the Baptist said, this man will give you the Holy Spirit. Ve vaftizci Yahya dedi ki bu adam size kutsal ruhu verecektir. No one had ever heard that before. Daha önce hiç kimse bunu duymadı. God came to earth Tanrı dünyaya geldi. through his son Jesus Oğlu İsa aracılığıyla to give us the Holy Spirit, bize kutsal ruh verme amacılığıyla. and that we wouldn't be alone, Böylelikle biz yalnız olmayalım that diye. we would have a voice. Ki böylelikle bir sesimiz olsun. And we thank you so much for the voice of the Holy Spirit. Ve kutsal ruhun sesi için teşekkür ediyoruz. This voice is convicting the world of sin. Bu ses günahı yeniyor. Günahın üstünden geliyor. Yeah. And Lord, we thank you that your voice is soft, Teşekkür ederiz ki senin sesin yumuşak. that your voice is gentle. Senin sesin sakin ve kibar. Your voice is patient. Senin sesin sabırlı. You are our great Father. Sen bizim harika babamızsın. And we want to learn about your voice more. Senin sesinden daha fazla öğrenmek istiyoruz. Help us to learn your words Senin sözlerini öğrenmemize yardımcı ol and hide them in our heart. ve kalplerimize saklamamıza. Jesus, thank you so much for this time. İsa bu zaman için teşekkür ediyoruz. We love you. Seni seviyoruz. Thank you. Teşekkür ediyoruz. Where else can we find living words? Başka nerede yaşayan sözler bulabiliriz? Where is there another God like you? Senin gibi başka tanrılar da var. All the other gods are dead. Bütün diğer tanrılar ölü. They cannot move. Hareket edemiyorlar. They cannot give life. Yaşam veremiyorlar. They cannot save. Kurtaramıyorlar. But you can. Ama sen yapabiliyorsun. And you did. Ve yaptın da. And you went to the cross. Sen çarmıha gittin. And you bore our sins. Günahlarımızı taşıdın. Thank you, Jesus. Teşekkürler İsa. And there is an empty tomb today. Ve bugün burada boş bir tabut var. This is victory. Bu zafer demek. Victory we have in your spirit. Senin ruhunda kazandığımız bu zafer. We were dead.
Ölüydük. but now we're alive. Ama şimdi yaşıyoruz. Jesus, we thank you. Teşekkür ederiz İsa. Hallelujah, Lord. Evet. Amen. Amin.